Hotel y restaurant specificamente ta exclui di por trek af e BBO for di BBO, no? Pero loke segun mi nan a purba splica den e dos persconferencianan ta cu e ora bo por trek af di bo winstbelasting. Loke mester agrega riba esey ta cu pa cuminsa bo mester haci un winst prome cu bo por haci aftrek di bo winstbelasting. Dus si bo hisa mi gasto, bo ta bahando mi winst. Dus e ta facil pa bisa esey, pero bo mester comprende con esey ta traha. Dus si bo ta hisa mi gasto, ya, mi ta bay tin menos winst pa e ora mi por bay trek af. Anto asina mes ora bo trek af e winstbelasting, ta un parti so bo ta haya, ta un percentahe, 22% so bo ta haya bek. Dus no ta tur e gastonan ta cubri. Dus loke ta importante pa sa ta cu e gastonan pa e sector di horeca, dus restaurant y hotel, lo subi y cu bo no por haya e cantidad cu bo gastonan ta subi bek, no henter e cantidad. Anto pa motibo ey, gasto ta subi, prijs lo mester subi, bo ta haci Aruba mas caro. Realmente nos no tin garantia cu ta bay introduci un BTW. Dus loke nos ta para awe ta un bon BTW, un BTW apropia, un BTW corecto. Raad van Advies a bisa mesun cos den su rapport, den su advies pa gobierno riba e ley aki cu tin na parlamento actualmente. Nos ta di acuerdo cu Raad van Advies, cu e miho sistema pa Aruba ta un BTW. Inderdaad, loke nan a splica ta cu un BTW lo a crea un inflacion mas halto. Nos, den nos opinion, pasobra nos no a haya tur informacion tampoco, pero den nos opinion, di loke nos por a mira, e estudio cu nan a haci riba e efecto di e BTW riba inflacion, tabata e tarifanan cu nan tabata tin diseña e temponan ey. Dus nan a coy un plan cu nan tabatin di BTW, anto nan a laga un experto studia, anto wak su efecto inflatorio. Loke nos a bisa ta cu e plan ey cu tabatin no tabata e plan corecto pa BTW. Dus nos ta sinti cu un plan corecto di BTW, cu un tarifa acopla cu sigui baha gasto di gobierno y otro medidanan, esey lo ta e miho decision pa Aruba, y Raad van Advies ta bisando mesun cos pa no introduci e ley aki, pero en bes di esaki caba di traha riba un bon apropia BTW y introduci pa 1 januari 2024.